Yogi Ramita Putta Patama Kavai Putta Yellow Sitama at the right January. Yada answered the question that was put up on the 9th of December. Yeah, the first question was clear. She had two questions. The first question Sarah answered last week already. The second part Sarah has to answer today. Many people are cutting away. But here the book was neither love cut to release children. I don't see the China of Papa. That is your hurry. Fire. There are yet many The question is short, but it is not easy for Sayadaw to answer this kind of question. If Sayadaw answers in a short manner, the yogi may not be satisfied, and Sayadaw has to put up, explain a lot. That is why the answer takes quite a bit of time. We have a liver in Padayi. In your job, who children in my life. Sorry, the only Diana Madame Kazahui, a regular coach, the cook ship of the Nara Bass of the Diamond. Don't hope when you are not. Don't hope what you the cook eat. I say by ship of the you know, I now day say the name Chili Bizazo, I'm going to The question was, in the 4 foundations of mindfulness, can you please explain more what is perception? Is it an interpretation of sensation, like pleasant, unpleasant, or is it part of consciousness or a formation? My Western mind does not grasp these 4 types very clearly or distinctly. Sayadaw said he does not understand when she says interpretation of sensations. Who take up over the last row? Suddenly, the other teacher name by the little here from that Diahu Mataya Kazamu, they were coached the cook chip by the light. The other Diamataya and whatever. Where I will put it in the world. That is really over the world. Every was here. Don't hope when you consciousness one. Consciousness. First you the crew, first you the about some no question and now question now formation of you formation of you formation about it. Oh, the time by formation. A question was. Think for you and now for you. Say no more about it. Formation of it or about it. We go to that table. Over it. When you're not sick by saying, do a thing, I said, the very saying, I think you see the very saying. So the thing that I came out. For you to cool is the number saying, for you to cool it, I think very cool, they will see us about it. So no time for the say, you leave you.
ရှင်းလင်းပြီးသားဆိုတာမငုံမိပါတဲ့တော့အဲ့တော့ဒီဟာထောက်လို့ရှိရင်စိတ်နဲ့ပတ်သက်တဲ့ဟာတွေဒီလေးလာဖို့ရဆိုတဲ့သဘောဆိုရမှာပါပဲအဲ့တော့ဒီဟာနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ခွန်ကြီးတို့တတ်နေပြီးတော့ဖြေရမှာပါလေ So when she asked, please explain more what is meant by perception, Sayadaw said he will explain it to the best of his ability. He said perception has nothing to do with sensation, pleasant sensation or unpleasant sensation. It is doing a mark or recording the object. So she also asked, is it part of consciousness or is it part of a formation? So formation, Sayadaw thinks that it is, what she means is mental formation. So here there is consciousness, citta or mental factors. So from the way she put out the question, Sayadaw thinks that she has been studying about the mind. And then since there is a question on these mental factors, Sayadaw will explain to the best of his ability. To explain distinctly about this mental factors, first Sayadaw has to explain about 3 mental states, sanya or perception, and this is more or less recording whether right or wrong, and also panya, that is to know the truth distinctly. Panya means insight or wisdom. And there is also vijnana knowledge. Vijnana knowledge. This is knowing something in a special manner. သင်္ကန်းမြတ်မှာတော့ရွှေတုံးရွှေကလေးတစ်ခုပေါ်မှာသူငယ်သူ့ရဲ့မိခင်ပဋိန်တယ်ပေါ့လေအတိသုံးမျိုးခွဲပြီးတော့ဥပမာပေးထားပါတယ်ကလေးဟာတဏှာရာကပေါ့လေအယောင်ပြောင်ယောင်ရွှေတုံးလေးတွေ့လာရွှေကလေးတွေ့လာဒီစိတ်ထဲမှာတော့ဒီမှာအဝါရောင်အခဲလေးဒီလောက်ပဲဖတ်ထားလိုက်တော့ရွှေရပါရဲ့လို့မဟုတ်ပါဘူးဒါပါပဲအဲ့ဒါလိုသိတာတမျိုးရှိပါတယ်ဒီတုံးလေးကိုမအေးသွားပြတဲ့ခါကျတော့မေကရွှေပဲလို့ဒီလောက်တော့သိပါတယ်ရွှေဖမ်းတော့သိသွားပါတယ်သို့တော့ဒီရွှေမှာဘယ်လောက်အည်သွေးရှိတယ်ဒီရှိတယ်ဆိုတာတော့မသိပါဘူးပရိလေထံသွားပြီးတော့ပြတဲ့ခါကျတော့ဒီရွှေစစ်မစစ်မှတ်ကြောက်တင်ကြည့်တဲ့အခါသူနီးနဲ့ပေါ့ဒီချိန်ဆကြည့်တဲ့အခါမှာရွှေဒီဘက်လောက်ရှိတယ်ဆိုတာပေါ့ဒီခွဲခြမ်းစိတ်ပြပြီးတော့သိတာပေါ့ရွှေရတော့ရွှေပဲ
ဒါပေမဲ့လို့အတိရကွာသွားတယ်ကလေးရဲ့အတိကတော့အတုံးလေးပဲဆိုပြီးတော့ဒီလောက်ကမှတ်ပြီးကြည့်လိုက်တာပါပဲမအေးရဲ့တိပုံမျိုးကတော့ဝိညာဉ်တိပေါ့လေကလေးလိုအတုံးလေးပဲလို့သိတာမျိုးလည်းမဟုတ်ဘူးပရိသေလိုရွှေကြီးတွေဘယ်လောက်ရှိတယ်ဆိုတာလည်းသိတော့မသိဘူးရွှေလောက်တော့ရွှေမှန်းတော့သိပါတယ်ဒါတင်ညာပညာတို့တဲ့ထူးခဲ့ပြီးတော့ပေါ့လေသိတဲ့ဝိညာဉ်တိဒါမေတိတဲ့မေတိကိုလည်းသိပါတယ်ပရိငကတော့မသိလည်းသိတာပဲပြီးတော့ရွှေမှန်းလည်းသိတာပဲရွှေကြီးတွေဘယ်လောက်ရှိတယ်ဆိုတာလည်းသိတာပဲအထူးအဖြင့်တော့ရွှေအကြီးတွေဘယ်လောက်ရှိတယ်ဆိုတာပေါ့လေအမှန်တိုင်းသိတာပါပဲအဲ့ဒါတော့ပညာသိရင်တူပါတယ်အဲ့ဒါလေးတွေရှင်းဥစွာနားလည်ထားဖို့လိုပါတယ် In the scripture a simile is given about a boy, his mother, and a goldsmith. The child seeing a yellowish solid lump. He just knows it as a shining solid. But the mother, when she sees it, she knows it as a gold, a piece of gold. But she does not know the purity of the piece of gold. But a goldsmith, he will know whether this piece of metal is real gold or not. And by a touchstone, he will know the purity of the gold. But there is only a piece of gold involved here, a piece of metal involved here. The knowledge about it differs from the child to the mother to the goldsmith. But what the child knows is a perception. The mother, Vinyana or consciousness, she knows in a special way. But she does not know analytically. Only the goldsmith, he knows the purity, he knows it as a gold, and this is panya, knowing with panya. First of all, the audience has to understand these three things. In the level, the such is a careful area. Both of it are chilling the tattoo of the Kubo. Kalega body, the Nia Maduela Lucy, I don't care with love with it about it. Nene Nale the Bogo, Babi of Yadakama, tattoo of the Kubo, about. Difficult Nale. You have tattoo so. Torah so she is a traveler, Nale Babo. So the we will have Pinya Lila had a book loud of Yefa Palo Pari Paris Ravadi. Teacher Jakagan of the Pinya Yaguchana Lila had a book or a tattoo of the Kutuela Lucy. Sanji the Dema Pari Paris, a question you don't see about it. A Canadian near a town of the other. Nene Nale the book or a tattoo don't of the other. The Kego 20 ในပုဂ္ဂိုလ်ကတော့တတုဒုံမှလည်းတည်တယ်ခဲတဲ့မှာတတုအထင်သာရတွေပါတယ်ဆိုတာလည်းတည်တယ်သို့တော့ဘယ်လောက်အတိုင်းဓာတ်တွေပါတယ်ဆိုတာတော့ဒီလိုတော့မသိဘူးပေါ့လေခုနအထူးလေးလာထားတဲ့ပညာတတ်လောက်တော့မသိဘူးပေါ့လေအဲ့ဒီသူ့ကိုရင်းနဲ့လည်းနှိုင်းရှင်ပြီးတော့ကြည့်နေပါတယ်in a way, when the child
sees a lump. Maybe the lump is a combination of gold and lead, but he doesn't know it as a combination of a mixture of lead and gold. What he knows is it is a lump. That's all he understands. But to someone who understands more about this metal, he knows that it is a metal. He also knows that there are many metals inside this little solid, but he doesn't know what exactly the metals are. So if there is another man, another person who has studied the metallurgy or whatever, he will know the contents of the solid, and maybe he will know the sound properties of the metal, but he will not know like a person who is a specialist in metallurgy. ဒါကပညာဝိညာဉ်ပညာတိပုံပေါ့လေပရမသုအခြေခံဒီနာလည်းထားဖို့ပါပဲအဲ့ဒီတည်းကပညာကိုအနဲ့ဖော်ထားတာတော့မျိုးပြအရွှေစသောအဆင်းအရောင်နေအားဖြင့်သူကမှတ်တိတည်ခြင်းမှတ်တိတည်တာလို့သူကိုပညာလို့ခေါ်ပါပညာလို့ခေါ်ပါတယ်တဲ့ဒီလိုအနေကလေးဖော်ထားပါတယ် This is how sanya, with respect to sanya, the meaning is given as to record the color, appearance, such as gold. It is like recording, and this is the meaning of sanya or perception. အဲ့ဒီပညာဟာမှတ်တိတည်ခြင်းလက္ခဏာရှိတယ်လို့သူရဲ့သဘာဝအထည်ကိုလက္ခဏာကိုဖော်ပြထားပါတယ်။ဒါဆက်ပြီးတော့ရှင်းရမယ်ဆိုလို့ရှိရင်အညိုရောင်အရွှေရောင်စပေါ့လေဒီအရောင်များကိုအညိုပဲအရွှေပဲဆိုတာပေါ့လေတက်လောက်ပဲဒီပါသိပါတယ်အရောင်နဲ့စပြီးတော့ပြီးတော့အရှိတူပုံတန်တန်တွေကိုလည်းပဲဒါအရှိပဲဒါအတူပဲဆိုတဲ့အနေနဲ့တက်လောက်ပဲမှတ်သိကြည့်တာပါပဲပြီးတော့တရားသာနဲ့ပတ်သက်တဲ့အရာတွေလည်းပဲဒါအချိုးပဲဒါအရှင်ပဲစသည်တက်လောက်ပဲမှတ်သိကြည့်တာပါပဲတော့ဘယ်လိုညိုပြာရောင်ဖြစ်လာတယ်လဲဘယ်လိုအချွေရောင်ဖြစ်လာတယ်လဲဘာကြောင့်ဒီရောင်လေးဖြစ်လာရတယ်လဲစသည်ပေါ့လေဒီလိုတော့သူကတော့မသိတတ်ပါဘူးခုနဟိုကလေးကြီးကြည့်တဲ့အတီမျိုးပါပဲအဲ့ဒီအဆင့်လောက်ပဲရှိပါတယ်သူကတော့ The sanya or perception is more or less recording, and recording the true nature. For example, one can understand the color like brown or gold color. That's all he will know, sanya. And also maybe he will know the length, the shortness. This thing is this long, this thing is short. That's all he will know. And with regard to the taste, it will recognize the sweet taste, sour taste. That's all. But it will not know how this brown color or the gold color form, and also how the taste, sweet taste and the sour taste is formed. In other words,
it is knowing at the level of the child. သူရဲ့ရသကတော့ရှေ့အမှတ်သားဖြင့်နောက်ထပ်မှတ်တည်တည်ခြင်းကိစ္စရှိတယ်လို့ဆိုပါတယ်သဘောကတော့ရှေ့ကမှတ်သားထားတဲ့အမှတ်နဲ့ပေါ့လေနောက်တရားဝတ္ထုတွေကိုပေါ့လေမှတ်မိအောင်ပေါ့လေမှတ်တမ်းတင်ထားတဲ့သဘောမျိုးပါပဲအဲ့ဒီကိစ္စဒီမှာရှိတယ်သူမှဖြင့်ပို့ပြောရမယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဒီတုကာတို့လက်သမားတို့ဆိုတာပေါ့လေဒီလိုတကပောက်လေးပါးဒီခွေတဲ့အခါတကရွက်တွေပါးဒီတတ်ဆင်ဖို့ပေါ့လေပြုလုပ်တဲ့အခါမျိုးမှာဒီတကရွက်ဒီကပောက်ကအထက်ကတက်ရမယ်ဟာပဲဒီကအောက်ကတက်ရမယ်ဟာပဲဒီဘက်ကတက်ရမယ်ဟာပဲဆိုတာပေါ့လေဒီမှာသူခွဲစိတ်ဖြတ်တော့ပြီးတော့ပြီးတော့အမှတ်သားတွေလောက်ထားတာပဲအမှတ်1အမှတ်2အမှတ်3စသည်ပေါ့ဒီကအထက်ကအမှတ်သားလေးတွေအဲ့တော့လေနောက်တကယ်တက်ဆင်တဲ့အခါကျတော့ဒီမှတ်သားလေးကြီးရှိကမှတ်သားလေးကြီးကြည့်ပြီးတော့ပေါ့လေတက်ဆင်တာပေါ့လေအဲ့လိုမမကန်ကန်တက်ဆင်နိုင်တော့အောင်ပေါ့လေခြေပိုင်းကအမှတ်သားထားတာအဲ့ဒီအမှတ်သားလေးနဲ့တူပါတယ်။ဒါလည်းရှိအမှတ်သားနဲ့နောက်ထပ်မှတ်တည်ခြင်းရှိတယ်ကိစ္စရှိတယ်လို့ဒီလိုဆိုပါတယ်ကွာ။ဒီတော့တချို့စက်ကရိယာတွေမှာလည်းပဲဆင်ထားတာတမင်အကုန်လုံးဆင်ထားတာတော့မဟုတ်ဘူးပေါ့လေစိတ်ပိုင်းတွေထည့်ပြီးလိုက်တာလား။အဲ့ဒီစိတ်ပိုင်းတွေဆင်တဲ့အခါမျိုးမှာညှို့စာရွက်ကြည့်ပြီးတော့ဆင်ရတယ်နံပါတ်1နံပါတ်2စသည်ပေါ့လေ။အဲဒီမှာညှို့စာရွက်ကြည့်ပြီးတော့နံပါတ်1ဆိုနံပါတ်1နေရာမှာပေါ့လေဒီမှာတက်ဆင်ရတယ်။ငါကမှတ်သားထားတဲ့အတိုင်းပေါ့လေနောက်ထပ်မှတ်မိဖို့ရံပေါ့လေကြည့်လို့တတ်တဲ့ဆောင်ရွက်တတ်တဲ့စွန့်ရည်တတ်ဒီပေါ့လေကိစ္စရှိတယ်လို့ဒီလိုဆိုရှိပါတယ် The function of sanya or perception, it is to memorize or to remember a thing that one has memorized before. So when one has recorded or memorized a thing in the past, he will remember it later. For example, the carpenters, when they want to install a window pane in a building, first he assembles the window pane maybe on the floor, and on this window pane he puts down marks like 1, 2, 3 to know exactly when he installed it in the building. Number 1 should go to this particular place, or number 2 in the middle, and number 3 below. That is to say, to remember what has been recorded or what has been memorized before. Now when you assemble a machinery, it is like that. There is instruction given for assembly, and they will be given as 1, 2, 3. So if you follow the instructions, number 1, you pick this part and put it there. Number 2, you get another part and fix it at this particular place. So this is a function of rasa or function of sanya or perception to remember the things that has been recorded before, and it is the energy of memorizing in this way. အခုကလာသိပ္ပံဆိုင်ရာပေါ့သိပ္ပံဆိုင်ရာကနာ physics တာဟုတ်လားဟုတ်တယ်နော်တောင်းတယ်ဓာတုဗေဒလားနော်ဓာတုဗေဒဓာတုဗေဒရှိဟုတ်တယ်အဲ့ဒါကြီးလည်းသူ့ဘာသာနဲ့သူပဲဘာနဲ့ပါအကျိုးစားစက်လိုက်လို့ရှိရင်ဘာတွေဖြစ်လာတယ်ဆိုတာပေါ့လေအဲ့ဒါကြီးလည်းအမှတ်သားကြည့်လို့ရတာပါပဲ
အဲ့ဒါကြီးလည်းပဲတင်ညာရဲ့အစွမ်းနေလို့ဆိုရမှာပါပဲရှေ့ကမှတ်သားဘူးတဲ့အမှတ်နဲ့နောက်ထပ်ဖြစ်ပေါ်လာမဲ့ကိစ္စကိုပေါက်ဆက်လိုက်တဲ့အခါကျတော့ဓမ္မအမှတ်တင်ညာတွေဟာတိုးပြီးတော့လာတာပဲလက်တွေ့လုပ်ကြည့်တဲ့အခါကျတော့လည်းဒီအမှတ်တင်ညာတွေကအားကောင်းလာတာပဲရှေ့အမှတ်သားတွေကနောက်အမှတ်သားကောင်းဖို့ခိုင်မြဲဖို့ရာအတွက်ပေါ့လေအထောက်အကူအများကြီးပြုတာပါပဲကြာတော့စွဲနေတာပါလေမပေးတဲ့လို့စွဲနေတာပါလေToday we have this in science we have chemistry. So in chemistry there are formulas. So many parts of this chemical you add to so many parts of another chemical, and thereby you obtain a third kind of chemical. So by knowing before the formula in this chemistry, you remember it later so that the chemical can be formed from the formula you remember before. So this sanya, it has the function of memorizing before so that you can use it to recognize later. Now, if you have practical in this way, in the chemical formula, for example, your sanya or perception will become so strong. In this way, what you have known before, you can later remember it in a distinct and strong manner. ဒီတော့ဒီတင်ညာရဲ့လက္ခဏာနဲ့ကိစ္စသူရဲ့လှုပ်ဆောင်ချက်ပေါ်လေနှစ်ခုပေါင်းစပ်လိုက်လို့ရှိရင်နှစ်ခုပေါင်းစပ်ပြီးတော့ပေါ်လေဆင်ခြင်လိုက်လို့ရှိရင်မှတ်သိမှုတင်ညာဟာနောက်သိဖို့ရာအတွက်မှတ်သားတတ်တဲ့သဘောရှိတယ်ဆိုတော့မှတ်တမ်းတင်ထားတဲ့သဘောရှိတယ် record လုပ်ထားတဲ့လက္ခဏာရှိတယ်ဆိုတာသိချင်စားပါတယ် So if we combine the characteristics of sanya or perception and the function, if we reflect on it, we will come to know that what you have recognized before, what you have memorized before, you will remember it later. So the sanya is more or less recording something. အဲ့ဒီမှတ်သားထားတဲ့အတိုင်းဒီကထပ်ပြီးတော့ပေါ့လေမှတ်တမ်းတင်းနေတာပေါ့နော်ထပ်လဲမှတ်တမ်းတင်းနေတာ record လုပ်နေတာပေါ့အဲ့ဒါထပ်ပြီးတော့မှတ်တမ်းတင်းနေတော့နောက်ခါမှလည်းပဲထပ်လဲပေါ့လေအမှတ်တွေလည်းဆက်နေတယ်အဲ့ဒီအမှတ်တွေဆက်နေတာလည်းနောက်အမှတ်တွေဖြစ်ဖို့ရမယ်ဆိုတာပေါ့လေကြားတော့စွဲသွားတာပေါ့ဟုတ်တာဖြစ်မဟုတ်တာဖြစ်ပေါ့လေညာသွားဖြစ်မဟုတ်တာစွဲသွားတာပါပဲတော့ဟောတယ်ပေါ့လေမရှိဘူးအရှိလုပ်လိုက်တာပေါ့လေအရှိကိုလည်းပဲမရှိလို့ထင်မှတ်တော့အဲ့ဒါတွေဖြစ်သွားတာ So when you have recorded something, the sanya, it will record again and again later, and with the time factor, what is going to happen is you cling to it. It is in your memory in a very firm manner. Whether it is good, whether it is wholesome or unwholesome. But usually it has the tendency to record unwholesome matters, such as it will record that something which is not there to be there.
and to record something which is there and not to be there. In other words, it will record mostly the unwholesome things. အဲ့ဒီလိုအဆက်ဆက်မှတ်တည်ရုံပေါ့လေထပ်ပြီးတော့သိမှုကြောင့်အလွဲအမှားပေါ့လေမမှန်တဲ့ပုံမှာပေါ့လေအလွဲအမှားမှတ်တည်မှုတွေကများတော့လို့ရှိရင်ကြာတော့အမှားကြာတော့အမှန်ဖြစ်ဆိုတာပေါ့လေအမှန်လို့ယူဆတော့တာပါပဲကွာအမှန်လို့ယူဆလိုက်လို့ရှိရင်အမှားကြာတော့အမှန်ဖြစ်အမှန်စင်စစ်အမှားထင်ဘုရားရှင်ကြီးချုပ်ရမရဆိုတော့အဲ့ဒီအရှင်အပိုင်းထိလည်းရောက်သွားတတ်ပါတယ် If you keep on recording like that, what will happen is you will record the wrong things more and more. In this case, and what is going to happen is the wrong will become right, and you will assume like that, and then right will become wrong, and even you will have some sort of wrong things about Buddha himself. ဒီအစွဲလန်းဟာတော်ကြောက်ကြကောင်းပါလေဘုရားလက်ထက်တော်ကာလကဆရာကြီးအမျိုးမျိုးရှိပါတယ်တချို့ကလူတိုင်းမှာဇီဝအတ္တဆိုတာရှိတယ်ဆိုတာဟောတယ်ယုတ်တိယုတ်တာနဲ့လည်းပဲလူဝိနေနားတယ်အောင်ပြောတယ်နားထောင်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ရလည်းဒါတွေလည်းပဲထက်ခါမှတ်တယ်ကျတော့တကယ်မရှိဇီဝအတ္တကိုတကယ်ရှိလို့သင်မှတ်တော်တာပါပဲအမှားကြာတော့စွဲသွားတော့အမှန်လို့ဖြစ်သွားတယ်လို့ပါဒါတော့အဲ့ဒီအတ္တလေးကိုထက်ပိုင်းအတ္တကြီးကစိုးမိုးနေတယ်ဆိုတာပါလေထက်ပိုင်းကပရမအတ္တကြီးရဲ့အလိုကြတတ္တဝါတိုင်းတတ္တဝါရှိနေတဲ့အတ္တဟာလိုက်ပြီးတော့လုပ်နေရတယ်အမြင်ဆိုမြင်ကြားဆိုကြားနာဆိုနာစားဆိုစားစသည်ပေါ့လေဓမ္မထိုင်ဆိုထိုင်ထဆိုထနေဆိုနေသိဆိုသိဆိုပေါ့လေထက်ပိုင်းကပရမအတ္တကြီးအလိုကြပြုလုပ်နေရတယ်ဆိုတာပေါ့လေအဲ့ဒီပရမအတ္တကြီးလည်းရှိတယ်ဆိုတာပေါ့လေမရှိကိုအရှိလုပ်ပြီးတော့ပေါ့လေအခင်းကိုအမြင်ဖြစ်သွားအောင်ပေါ့ထက်ကဟောတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်လည်းဟောနားတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်လည်းနားမှတ်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်လည်းမှတ်ထက်ကမှတ်တဲ့ခါကျတော့မရှိကိုအရှိလို့ထင်သွားတယ်အမှားကိုအမှန်လို့ထင်သွားတယ်အမှန်ကိုမလေ့လာတော့အမှန်မမြင်တော့အဲ့ဒီအမှန်နေရာလဲအမှားတွေလို့ပြောထင်သွားတယ်ကွာဒါပါပဲဆရာလက်ထက်တော့ကလာအဲ့ဒါတွေရှိပါတယ်တချို့ကအတ္တမရှိဘူးအတ္တဆိုတာမျိုးကဒါလူအသက်ရှင်နေတဲ့ကတတ္တဝါအသက်ရှင်နေတဲ့ခါမှာဒါအတ္တဆိုတာဆိုရတာပါသေလို့ရှိရင်ဒီအတ္တလည်းပြတ်ပြီဆိုပြီးတော့ယုတ်တိယုတ်တန်နဲ့ဟောတာလေးလည်းရှိပါတယ်ဓမ္မတချို့ကလည်းအတ္တမရှိသည်ရှိစသည်ပေါ့လေအမျိုးမျိုးဟောကြတယ်အမျိုးမျိုးဟောကြချက်တွေကိုနာကြားတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေကမှတ်သားပါမရပြီဆိုရင်ကိုယ်ဆရာပုံမှလည်းပဲယုံကြည်ချက်ကလည်းရှိနေတော့မှတ်သားပါမရတဲ့ခါကျတော့အလွဲတွေမှတ်ပြီးတော့အစွဲတွေဖြစ်သွားတာပဲခုနအမှားကြတော့အမှန်ဖြစ်အမှန်ရှင်းစစ်အမှားထင်ဘုရားရှင်ကြီးချုပ်ရမရဆိုတာပါလေအဲ့ဒီအဆင့်အထိရောက်သွားပါတယ်အမှန်ကြောက်စရာကောင်းပါတယ်ဒီချိန်ညာ This clinging is very dangerous. During Buddha's lifetime, there were a lot of teachers. Some of the teachers said all the beings has jiva atta or soul, and these teachers, they have the ability to make the audience understand about what they were talking about, and the people, they listen to the talks given by
such teachers. So with time, when they listen to the teacher again and again, they come to believe in Jiva Atta. In other words, they come to believe in Jiva Atta, which are not there, which were not there. So when people hear something which is wrong things, when they hear wrong things, time after time, they come to think that these things are true. And not only Jiva Atta, they came to believe in Parama Atta, the Supreme Atta, which would govern the small attas which were in the bodies of the beings. So this Parama Atta, they would command the small little atta to see, to hear, to sit, to touch. When the big atta said, you sit down, the small atta will sit down. When the big atta said, you hear something, the small atta will hear it. Even when the big atta said, you die, the small little atta will die. So this Paramata big atta, even they were not in existence, the people who listened to the teachers came to believe in it. In other words, what they think is what they really see. They came to have this kind of notion in their head. So what will happen is they will come to know the wrong things as the true things, and they will come to know the true things as the wrong things. And there were even some teachers who said there is no atta, and they were in a confused way. Sometimes they will say there is no atta, sometimes they will say there is atta. And they would even say atta is in the body when that being is alive. When that being dies, the atta has gone for good. And what happened really here is, when people listen to the teachers again and again, they record this wrong notion in their head. And they come to record in the head the wrong things. And this clinging in the idea, in the head, is very, very dangerous. Even they may have wrong ideas about the Buddha. So this knowing the wrong thing, because of the teachings by the teachers in the Buddha time, is very dangerous. မိမိယူထားတဲ့အမှားအသားတိုင်းမှားသည်ဖြစ်စေမှန်သည်ဖြစ်စေနှလုံးသွင်းတတ်ကျွမ်းလန်းတတ်သောတရားလို့ဒီတင်ညာလေ့လာတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်များမှာရှင်းရလေးတွေဒီလိုထင်တတ်ပါတယ်။အဲဒါကတော့တင်ညာပေါ်မှာအချင်းအရာအနေနဲ့ထင်ဟပ်ပေါ်ပါတယ်။ So the people, when they have recorded something in there, whether it is right or wrong, they come to think, and this is a true thing. And the people who study sanya, they come to know about the characteristics of sanya or perception, like this.
သောအဖြစ်ဆွဲလန်းပုံကိုခွန်ကြီးတို့ကျမ်းဂန်များမှာလူကန်း6မျိုးနဲ့ပေါ့လေဥပမာပေးထားပါတယ်မျက်မမြင်ယောက်ျား6ယောက်ဥပမာပေးထားပါတယ်ကာရဘာမှာဆင်ရောင်ကြီးကိုသူတို့စမ်းသပ်မိကြပါတယ်တဲ့တယောက်ကလှုပ်လှုပ်ရှားရှားနေတဲ့နှာမောင်းကြီးကိုတွားပြီးတော့စမ်းသပ်မိအခြား9ယောက်ကတော့အစွဲနှစ်ရွက်ကိုယ်တည်းကြီးခြေတော့နဲ့အမီးတို့ကိုအတီးအတီးသူတို့စမ်းသပ်မိကြတယ်လို့အဲ့ဒီဥပမာလေးရှင်းပြထားပါတယ် In the scriptures, simile is given as 6 blind men. These 6 blind men, they went and test the elephant. One touched the nose which was moving. The other 5, they touch the ear, the body, legs, and the tail. အဲ့ဒီလိုမိမိတို့ဒီစမ်းသပ်မိတဲ့အမှတ်တင်ညာနဲ့ပေါ့လေထင်ရမြင်ရထင်ရကိုပေါ့လေသူတို့မှတ်သားပြီးတဲ့နောက်ပိုင်းမှာအဲ့ဒီ6ယောက်တနေရာမှာပေါင်းပြီးတဲ့အခါမှာသူတို့စမ်းသပ်ချက်ပေါ့လေစဉ်အကြောင်းပြောဆိုကြတယ်လို့ဆိုရတယ် So this 6 person, after they felt different parts of the elephant, they gathered in one place, this blind 6 men, and they talk about the elephant whom they have touched. အဲ့ဒီလိုပြောကြရမှာနာမောင်းစမ်းသပ်ပြီးတဲ့သူကန်းကတော့သူထင်းနေဟာပြောမှာပေါ့ဟောအစီဆိုတာငါတို့မျက်စိကောင်းစဉ်ကာလကမြင်ခဲ့ရတဲ့မွေကြီးနဲ့တူတာပဲဆိုတာပေါ့လေအဲ့ဒီလိုပြောတာပါ So the one who touched the trunk said, when our eyes were good, the part of the elephant I touched is like a snake we used to see before. ဒီကျန်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေကတယောက်ရဲ့မှတ်သားချက်နဲ့တယောက်ကဆွဲထားတော့တရေဒီကင်ထားတာတော့ဒါသာအမှန်ဆိုတော့ဒီလိုပဲသူကတော့အမှားကိုပေါ့လေထင်းနေဟောင်းကထင်ရမြင်ရဆွဲထားတော့မထောက်ခံနိုင်ဘူးဒါတော့မထောက်ခံနိုင်တော့ခုနကနာမောင်းကင်မိတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကနာမောင်းစမ်းသပ်မိတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကအော်ဆင်းဆိုတာလက်ဆက်တတ်တော့ဂျပွေကြီးနဲ့တူတာကိုဆိုတော့အဲ့ဒီလိုပဲထင်ရပြောကြတယ်လို့ဆိုရတယ် So one has already spoken, but others, all of them, have recorded in their mind what they have felt in the elephant. Therefore, the other 5 would not agree with the first one who spoke up first. But this second man said, the trunk is more or less like a pestle that we use to grind things with. နေရွက်စမ်းသပ်မိတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကတော့ဟောဆင်းဆိုတာတင်ပြူးနဲ့တူတကိုဆိုတာပေါ့လေသူစမ်းသပ်မိတဲ့အတိုင်းပဲပြောတာပဲကိုယ်တည်းကြီးစမ်းသပ်မိတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကတော့ဟောဆင်းဆိုတာလက်ဆက်တတ်တော့အိမ်နာယာကြီးလိုပဲကိုဆိုတာဒီလိုမှတ်သားရတယ်တော့အမိစမ်းသပ်မိတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကတော့ဆင်းဆိုတာကငါတို့မျက်စိ
ကောင်းစဉ်ကာလကပေါ့လေငါတို့သုံးဆွဲနေတဲ့ဒီပစ္စည်းနဲ့တူတာကိုဆိုတာပေါ့လေအဲ့ဒါလိုပဲအတီးတီးသူတို့ထင်ရတယ်ပြောကြတယ်အချင်းချင်းလည်းပဲလက်မခံနိုင်ရဘူးလေဒီမှာထင်ရတယ်ပြောတာအဲ့ဒီသဘောမျိုးပဲထင်ရအဲ့လိုမှတ်သားထားတဲ့အတိုင်းစွဲပြီးတော့ပေါ့လေတရေဒီကြိုင်ပြီးတော့ပေါ့လေအဲ့ဒီလိုအမှားကိုအမှန်သို့မဟုတ်မပြည့်စုံတဲ့ဟာကိုပြည့်စုံပြီလို့ပေါ့လေအဲ့ဒါလိုစွဲယူထားတတ်တယ်သူက So the one who touched the ear, he said the elephant is like a mat, and the one who touched the body of the elephant said the elephant is like a wall in the house, and the one